banda, imama banda kena banda, amat tanah sopo ya roy. Imama bandi dapaga, tungga imali sing lagi. Aduna, bayam apa di imama banda lagi ba, kena banda amat tanah sopo ya roy. Jadi lagi ba, bos amat tanah imama banda sopo ya roy. Aduga apa di polisi nggak suka itu tuh roy. Imama banda hek kami ba, Manipur kita minister, macam mana lagi boga, apa habis start. Imama banda, mayam negeri mayam tu kambiro, oi kambiro. Nomintu sama koi onar ba safety malak ta chali, kana ko mo ko sakta na koi bukin de, nomintu na koi ni thawai ta noki, kani hai na noi, sem da phang thado kani hai ba nomita di, mani puno lai ma forcing jama ta masak. Aduna, ngasin so, ay koi na tagay se, punta kulay bay na, ako'y na lang daw kaya natanggal mo na sa de, ako'y gi mabi mababoy di ba, manipur ka onar ba senda, kani mo ba ako'y wahay kara hay sa nini, naibag se tao hong chung na, nasibok na lan lep na lang ko sila, kani mabiyag ang matatsang na pagkimawang na, Manipur state government, abadi India government na, nasibok na hanay hindi po ita. Yang dapat mamidi nasibok, kani mo ba apaba, kani ko ba wahay ang kapawang kang naikip. Naili ba, ako'y MLA, ang hay na, dahil sa laga halaga, tumina naikip ang akan eh. Aduna, ako'y na plenda ba, kung hayak mo doon nga si, ako'y kangkangaw ka na, nga sige, namit na si, ako'y taway mo na, amot di Manipur niyang di may lakay, may bensin, doy na, masila ako'y toksara pa rin. Ay mayang imang tarap, si Pinagdala kayo, tayo sa iyahay na. Megi tang humdagi Manipur dai kang kang da bat ma mai tai sing da ni mai tai sing da ni thong dong hai se akoi masi thora kan ha ni thaja hodra ba aduga hai ba masi han plan tawraga susi ki sing terrorist sing han plan tawraga kamai tawraga lan taw se na hai tawra ba amane ha ba se hojik ta khang e hojik ta khang pa da di akoi thamoi se lai ba ya na hojik akoi se masi gi masih makikibamje siya wayani madam di ako'y sutaway se makoy na di suicide mo maga ako'y di kayo bay namoy do no hay di makta ako'y ngasi se Manipur gi praja ako'y kuding matse Manipur gi singkhong chinga da lai di ba thawai na ponta tha kra ba ali mo takai gi ba mayam se awa siguro ba ako'y ni imong daktung maga lai di ba ako'y na bay ba ako'y gi marting pang khoi Manipur se kan pang khoi ada kan mo ni sige mataksta ako'y na nuwai sa di kasi ako'y bharat ta ako'y Bharat ki manungda Bharat haiba state ki manung lebak ki manungda Manipur haiba si akoi jum yok jara ga leira bane ba akoi gi Bharat ki prime minister Narendra Modi na akoi gi asuk saung na tolak ram mi hat mi pun taura ba Manipur gi sidai da nga sing pau da saben tang kha ya ma pau da wahi ya ma pau haibi da ba se masi da gi waina akoi je thamoi je lai ba ya re tak ni e ba mapi ma pa wo di ba mangon da akoi na haisa da na kana da hairu ni adu masi gi kadi gi da mak tano ba Bharat ki prime minister Narendra Modi na ngasi ako'y gi magi praja na trabra ngasi gi praja je Narendra Modi je khangna ba ako'y gi ngasi gi Manipur ki si minister Biren na ngasi mo man kari ibta haibi trabra haibi ta tara gati ai thongna laitre haiduna nupa thongna ngasi di sung thongpino aduna laiba praja na khallaga thangat ki bani aduna praja ga tanaraga kari tawsiga haibagi matam oide manung da tuminna tawri haiba pochini ako'y praja ako'y khangdre ako'y khangduna laibagi matam je hena duna ngasi di ako'y thawai sina pon tha oida su mapang sina ako'y ni sing kaya se sigi singa makung sina ako'y lairani sem biren ako'y si mapang si makauta pakuma mapira tribagi ako'y sida lairani haiduna lemnani Opsuning Kenza Kurdi, Mushiri Shal, Makuri Mon, Kamil Kisuka, Hawaii Kanaki, Maku, Amit Kagana Maku, Sultan Kurdi, Robert Singh.